Oras marihamu amang inang lihita salhut saat mahita di hati haon nama persiajari sian bukuta ima persiajaran hari Kamis. Persiajaran hari Kamis on dipaubah di bagasan roh. Ya. Dipaubah di bagasan roh. Manatap dia katiruan ngolo niya ka ulubalang parhaporsiyon na sumurong tung rikot situtudo di parheheon ni haporsiot. Di hatihan na sarupa sitiruan bolon dihita ima Jesus Kristus. Ngolu dohot podana songon dia do na manatap tungolu ni Jesus gabe paubahon hita. Dipaubah di bogasan roh. Songon dia do rohai boy dipaubah. Ya. Tajaha majolo hatani debatasian Heber. Heber 12 ayat sada do 2 on taringot tu mamereng dopak Tuhan Yesus jala marbenget ni roha di pangunjuna. Manatap mamereng tutuhata Yesus. Di ayat sada di dok di bahene nang hita pe ala natrop sitindangi humaliang hita tapi akon ma nasa na pasoraton rodi dosa na girgir makaliami. Makaliangi maksudna makagyoton na didongan. Ya. Jalan marbenget ni roha mahita merlojong tu bagasan paraloan na socondi jolot. Ayat 2, taberang mainduk ni haporsioni jala ima Jesus na manoton persilangi sikat nilas ni roha tohap naian so tongi hailaon gabe andul siani di habangsa ni debata. Nah, di bagasan ayat patuduhan nakin tu hita asa hita dihaliang ya kasitindang ya. Roma hita tu debata asa tapiako masalut na borat na sorat di bugasan nguluta ya. Sorat ala ni dosa nang dosa nagirgir makaliang dosa dia pe Roma hita tatinggak kematu Jesus. Marbenget ni roha mahita rotu ibana. Melalui talojong ibana ya. Talojong. Nah, jadi di dok mamer tabereng ma induk ni haporsioni ya. Ta induk ni haporsiona dimaksud na dison ima Jesus. Ya. Ima Jesus. Jala molo manatap hita dopak Jesus. Terjadi mahamubaun ni roh. Ya. Songon dia carana adong lison na margoar sim Marco Iakoboni. Ya. Ima sadahalak sian ahli sarap di Universitas California Los Angeles. Nama mareso ulaun ni neuron sermin ya. Ahado ulaun ni neuronon. Ngolu ni sel
na met situtuon ro uju hita mangulahon sada parangi, ya. Upamana mekel manang makal sahalak dongan jala uju hita marnida dongan jolma mangulahon parangen na sarupa dot hita. Adong tindakan, ya. Adong tindakan di bagasan daging, di bagasan roha. Pangalahon ni neuronon, ya. Jala didok ulaon ni aka neuronon ma mangulangi diimbar ni marnida dohot mangulahon. Jadi molotaida sada na boleh membangkitkan emosi. Manang mamban mekel, manang mamban muruk, ya neuron boleh gabe mangurui hamubaun mangimbar, ya imbar ni roha, ya mangida dohot mangula, ya nani idana diulahon. Nah, jadi amma sada persejaran di hita di pauba marhita sian nama merek. Di nama mereng manatap hita tu Yesus adong hamubaun ni roh. Molo Sister White mendok di pelajaran sian perumpamaan ni Tuhan Yesus di halaman 234 songonon ni dok. Di nama natap dapak Yesus lam torang jala takas ma panandayota di debata jala di nama natap hita di pauba. Ya, inilah Oma na di pauba di bagasan roha. Marhita sian nama mereng manatap tu Tuhan Yesus. Haburjuan do tolong tu dongan jolma gabe parangen na tubuh sian hita. Tangoluhon sada parangen na tudos dot parangen ni debata. Magodang tumiru iban. Jadi Yesus pe imbur magodang jalan magodang ibana tumiru debata. Jala paherbang hagogo ota lao mananda debata. Asalam tu makas mania tutu panandayota di asi dohot holong ni debata. Sian ari tu ari lam jumonok kita bongot tu bagasan pertalian ngolu banua ginjang. Jalana saitoktong dihita adong waso na marganda lau manjakon marlobi-lobi sian hapistaran dohot bisuk na manotong. Sayang giat matutu, say manatap mahita tutu hata Yesus. Asalam dilehom madhita huwaso na marganda. Jala ditambahi dohot akka habisuhon. Dohot hapistaran na marlobi-lobi. Sian bisuk na manoktong na siat tuhat. Mulut terus perjalanan sejarah tahun di 2 Korintus 3 ayat 10 alai anggo saluhutna aka nasinendangan ni hasangapon ni Tuhani sehukup bohina pawaonna mahita gabe tudos turupana mendapat ton ragam ni hasangapon marguru tutuhan ni tonde. Molo say mamereng do hita manatap do paktuata Yesus paubaon na mahita, ya. Di pau bahita gabedos turupana mandapoton ragam ni hasangapon merguru tu Tuhan ni tonde.
Tauduti Mose di Roma 10:2 ayat 1 2. Na huwa poi mahamu. Ya. Ima pangiduan ni Apostel Paulus. Na huwa poi mahamu akadongan. Marhite asini rohani dewata. Mahamai. Pasaha tamu madaging muna bayan pelian na mangolu, na badia, na hinalomoho ni debata, ima hadaulaton ni namarro. Hadaulaton ni namarroha, oma persembahan natikos. Ya. Ibadah yang sejati. Atau ngalani. Dohot mahita sang Panginoon ni Apostol Pauluson, pasahaton nguluta, dirita, dagikta gabe pelian na mangolo, gabe pelian na badia, gabe pelian na hinalomohon ni debata. Jala unang gabe sarombang hamu dohot portibio. Unang gabe sarupa hita dohot portibio. Alai gabe imbaru mahamu. Ya, gabe imbaru mahamu. Dung muba pikiran muna asa tahu hamu manimbangi lomo ni roni debata. Ima nauli na hinalason na dohot na sundengga. Alaido na hinalomohon dohot na hinalason ni debata. Ala ni Roma hita tutu tu ibana. Asa ge di paimbaru mahita. Ya. Asa gabe maroha na imbaru. Roha na pinauba. Ala ni na manatap tu Jesus. Gabe parohan na imbaru. Dot pikiran na muba. Ya. Akhirnya boy ma boto otta dia na patut. Dia na sepatut menimbangi dia kalau mau ni rohani debata. Ya. Atong dua hagogon na pinasat na dison ya dua dalan dia do na mangolo di buka sarohatan na say maralo sakap na. Kalau do sakapin na dengan alay na sedengganido taulahon ya. Jadi dua hagogon na say maralo na margogo manopangulutta. Di sada hagogon na berpengaruh ya na marhagogon manugiho kita ima lingkungan manang luat ya. Luat na humaliang mardongan ragam ni pangunjunan margogo mangondam hita ganupari asa bongot tu bagasan topaanna ya. Jadi godang do naro namasa di humaliang hita di pardonganota akka pangunjunan na mangondam hita ya. Songanima muse dohot akka na mangondam di bogasan na buni ya. Di bogasan dirita na mangondam sian luar manang sian duru dohot na sian bogasan ya. Dinalaho mengadopi hagogoon niton di perbadia. Margogo paubahonita sian bagas turuar ima tudus tungolu ni gulok-gulok na muba. Ya. Maksudnya gulok-gulok na muba dison tarsongon ima atatadu ya. Molo dingot hamu atatadu molo di bahasa Indonesia terjadi perubahan ya, terjadi perubahan ulat ulat gabe kepompong ima atatadu ya. Atatadu gabe lapu-lapu naudi ya. Songonima hamubaon ni aka
parha porsian na mangulu na manatap tu ngolu ni tu hatta Jesus. Ikon dohita pasaton dirita tu Jehovah jala mangido ibana laho manguduti ulan na denggan na pinukana di bugasan dirina ya asa gabe mubahita di bugasan dirita songonima hata ni si Paulus di Pilipis sada ayat 6 na mandok apalaon ma posnirhaku naung upuka ulaon na denggan di bagasan namu ya ala nunga dipuka ya pekaulan na denggan di bugasan rohat ya sahat roh di hari ni Kristus Jesus jala sayang gia matutu dipatulus tu hatta akan adenggani dibugasa par ngolota saat roh di hari namartuai di hari haroro ni tu hatta Yesus Kristus nung bemuba parrohaota siap parrohaon na geduk gape parrohan na tigor ala memang ngadipitori tu hatta hita imasian na manatap hita di tu hatta Jesus. So nima persejarata di hari Kamison di pauba di bogasan roh martang yang mahita. Ulahan nami dope ale Tuhan pasahatan mauliate ni rohanami tu hadapanmu. Ala naung dileoko dihami partikian. Buida pehami le Tuhan manangihon hatam marhite sian videoon say partondi mahami sayang giat daputan bisuk kami sian na depanmu bisuk na sorasuda daputan hapor sian na sumur kami sian na manatap di Tuhan nami Yesus Kristus asanggiat paubomu matutu ngolu roha pikiran hati-hati nami asa anggiat gabe parha porsion na sumurkan patarnya kamu bauni songot parmuban ni atatadu gabe lapu nauli ya. Jadi rodo hami ale Tuhan manggido mangelek tua depan asa tung masu mahudiham disaluhut naumbege parsia jaranon di nama noton di WA, Facebook, manang di YouTube. Pinuji mahwali Tuhan di habang samna to kali saat mapasupasumi Tuhan marhite Yesus Kristus si paluham. Amen. So ni mga persejaratan tas pajumpa mahita mo sa sogot.